Maib. Pasar Singgiang. Pasar Singgiang. Pelai. Apo jua, apo tu jua urang sinan? Sate, cindu sabagai. Sate nan kareh tu namo tu? Hah? Sate nan kareh tu namo? Sate kawek. Ah, sate kawek. Iyo. Yo, talok makan ko tu. Cubo lu. Ah, iyolah. Lah. Ah, ayo. Sate, Pak. Lah, ya. Sate kanang kawek. Ah, lah, yuk. Ah, yo. Dah. Dah, pesan ah. Sate, Bang. Ah, cubo mintak. Suah taruih ka sate kanang kawek, balah. Pasar Sungai Garingging, guys. Suasana petang, suasana petang di Pasar Sungai Garingging, on the way dari kantua lurah, di kantua lurah, kantua KUA. Kantua urusan agamo manuju Pasar Sungai Garingging. Sebelum kami lanjutkan, jangan lupa like dan subscribe, komen, share ke media sosial Anda. Alif Official. Nanti judul dia Pasar Sungai Garingging. Pasar Sungai Garingging. Ah, tu kami mudo ko, ah. Betul. Betul, betul, betul. Ko. Kira lo. Ah, gas sebentar lah. Eh, kereta oto banyak ah, sana taruih lah. Oto banyak, oto banyak. Taruih belakang ni. Nak, belakang. Belakang lah, sudah. Ya, mana ni? Taruih. Taruih. Jan, jan. Masuk dalam pasar. Di Tugu tu tadi oto banyak nak parkir, bawa ka ambiak video. Ha. Ah, nan ka dituju dulu ko, lauak dulu ko, makan lo. Ah, ka dituju dulu. Makan lo, nak. Makan, makan pun sudah nyampah lah. Yo. Iyo. Oh, tu mantap. Tunggu. Ah, lah tibo dalam pasar, eh? Lah. Pasar apo namonyo? Pasar Balai Singgiang. Singgiang. Sungai Garingging. Sungai Garingging. Oke, sip. Kito jalan ka dalam. Kito caliak urang manjua apo, a nan dijuanyo. Aku ateh bak kuli ciek dah, tolong manolong. Bisa sidakah ke kurang tu. Yo, ateh mo, ateh mo dia di rumah tu. Kau lah deh. Yo, tolong manolong je. Yo, caliak, caliak ka dalam tu. Cek ka dalam. Sumbayeh, ko godok. Nak ko roti goreng. Roti goreng. Tu goreng apo tu? Godok nak? Ini bisi. Bisi tu lah. Bisi tu. Ko. Ya, langkitang. Oh. Awas, awas. Langkitang, bisi. Itu makanan bervitamin. Ya. Vitamin E. Bisi namo? Dulu dia. Dia mau masuk TV. Pensi. Ndak. Pensi TV, pensi, eh. Kamu dia masuk TV tu. Jadi artis. Malu ni. Malu ni. Eh, cukuplah kita, kita syuting ya. Enak? Iyalah. Lanjut. Ndak masuk TV lah. Ayam ni. Ayam, ayam, masuk kategori, eh, ndak? Masuk, masuk lah. Ah, masuk? Masuk. Masuk ayam ka dalam, ya? Halo. Ya. Ado ndak peminat ko? Ah. Ko ayam. Ayam mano ko? Ayam, ayam mano? Potong namo. Ayam potong. Potong ayam, potong ayam. Iyo. Potong ayam. Ayam beras ado, Bang, nak? Ayam, ayam, ayam beras lain. Kalau ayam potong, khusus ayam pedaging namo. Oh, iyo. Potong ayam, ayam beras, Bang. Ah, beko nonton Indosiar deh, siaran langsung. Aman tu. Ah, iya. Berapa 1 kilo? Ayam. Ya. Ayam manjual per ekor aja. Per ekor? Per ekor yang jual. Berapa? Per ekor. Berapa sih dia? Ado yang 52, ado yang 72. Tidak keluar di CCTV begitu. 70. Jam 8, langsung live. Nak banyak, nama apa? Samo banyak aja. Ah, samo banyak aja, Cek. Iya. Samo banyak. Kalau mau, kalau suka dia. Alun bara umua tu. Ya. Apo bilang nak 13 tahun. 13 tahun, 13 tahun. Alhamdulillah. Baru nyo. Ha? Baru nyo tapi 13 tahun ni. Anak. Anak, ya. Anak barampek. Barampek, ya. Alhamdulillah. Amak, eh? Amak, eh, ndak batanyo anak. Ambo. Kau boleh tendek ni tu. Pak, mai lo. Apo masuak TV tu? Ya. Jam 8 siaran langsung. Sia namo dia? Namo Buyung Udin. Buyung Udin. Buyung Udin. Kalau urang Piaman ko, kawan, si Udin, si Udin ko banyak. Iya. Ah, Buyung Udin. Iya. Ah, Jamaluddin. Urang Sungai. Akhiruddin. Udin Sungai. Awaluddin. Ah, kalau urang Piaman ko Din, Din itu namo yo, Din. Udin Sungut. Ah, Din, Udin Sunguik. Ah. Alah mati cincin itu, ah. Udin Sunguik lah mati. Iya. Awak tahu nak tu, Udin Cakuak lah mati yo tu. Iya, iya. Ya, cik. Ini singgah si Udin, si Udin ni. Ah, si Udin Ayam tinggal ini. Ah, si Udin Ayam. Ah, kau ya? Ah, si urang si Udin Ayam. Si Udin Ayam. Kalau lah. Kau urang tahu tu si Udin Ayam, tanyo ka awak. Ah, tu, ah, si Udin Ayam. Pasar Sungai Geringging, guys. Pasar Sungai Geringging, lado. Kalian tu berapa suka? Abu Aga. Buah tu. Hah? Buah nau. Eh, ko buah nau namonyo kan? Buah nau, eh. Kalau di luar kampuang awak ko namonyo kampuang Kolang Kaling. Kolang Kaling. Ya, Kolang Kaling. Oh. Kolang Kaling. Suak. Lah, tarik. Kah? Hitam kah? Ko cincau. Cincau. Cincau ah. Cincau. Eh, ko bingkuang. Mano payuang lah? Ah, sumbek taromai, sumbek payuak. Alai. Apo ni dah? Apo ni dah? Ah. Wah. Iko namo pangosok, pangosok piriang ko. Yang piriang anu kuali, bang. Kuali. Pangosok kuali, ya. Piriang besar. Ah, ko palem ko, lem. Iyo. Ah, ko lem setan namo ko. Lem ka mato, bah, namo dah. Iko dah lem kacamato payah manangganyo, kawan. Ah, tapi kan cakap dah. 10.000. 10.000, ceh. Iyo. Ado paralu dek kawan ko? Ndak. Ndak. Lalu kini tampak kawan tadi tangga, mah. Kapua jaib. Ah, iyo. Kapua baru, kapua jaib. Iyo. Paralu dek kawan, ndak? Ndak. Ndak bali, ceh, ah? Diam ni. Diam ni, ceh. Ya, musti dah. Ya, jadi. Di ma kampuang dah? Ah, Sibueh. Sibueh. Namo? Ah, namo Sateng. Sateng? Ya. Baa ko tinggi dah. Ah, dulu. Kalau Sateng kan dah. Dulu pendek. Dulu rendah. Kalau Sateng tu kalau Sateng tu pendek dah. Iyo, kalau muda, muda tinggi. Kalau Sateng tu, ha, samekot, sameter kotor. Nah, masih. Ya, betul nama. Desa Cokua, Kapua Barui, Kapua Ajaib. Tikai Koto Mahat. Situ, kini dia tu, ah. Zaman dia. Satu mangamehan tu, ndak? Up. Satu. Satu. Kok satu lombo metong ndak? Kapatolongan. Nah. Sip. Kok ndak? Ndak. Iyo. Kami masuk di dalam belakang, di belakang dari pasar. Pasar bagian belakang. Di bagian belakang awak tadi kan? Hah? Mak. Lauak, lauak, lauak. Ikan, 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 ikan. Lauak masiak, lauak masiak. Lauak basah, lauak basah. Los lauak. Ko los lauak mah, kalau masiak ado. Lauak masiak lah. Hah? Lauak masiak. Hah? Dah kena? Hah? Kena, kena awak. Ya. Los lauak, kami masuak los lauak. Kan? Selamat. Ya. Ya. Pasa Singgiang. Ya lah. Oi, tunggu. Aduh, merah ya, doh. Ayo, kita makan, San. Aldi Aziz. Indak, serius. Namo? Namo Ricky Kan. Ah, Ricky Kan. Dia mangaleh ikan tadi, kok. Iya. Ricky Kan. Ricky Galau. Galau. Jadi, bagi dunsanak-dunsanak yang mau makan ikan, balilah ikan-ikan beko. Ricky Ricardo namonyo. Ah, Ricky Ricardo. Jadi, inyo ndak tiok hari balai, balai dah. Tiok hari. Pailah ka pasa. Kalau lauak ko. Namo Ricky Ricardo. Kalau pulang maleh, kalau pulang maleh, inyo ganteng ko, kawan. Jadi gini, kawan. Bagi yang berminat. Channelnyo Alif Official. Alif Official. Tolong share ya. Alhamdulillah. Mau kanakan muko. Kalau ndak mamasan tu baralek, silakan dakek kanakan muko. Ricky Ricardo. Kalau ado yang mamasan nak di, ya, ado. Jangan lupa subscribe dan subscribe. Ini ikan. Ya. Nah, nah. Ikan. Mantap. Nah, iya. Ya, semua, Mak. Apa tangan? Oh, Mak. Besar, guys. Nah, enak. Tambah, ya. Apa sisiak? Sisiak? Ndak, itu, mambu. Ya. Kalau nak ingin bagalek, pesan lauak siko. Pesan lauak siko. Pai dakek Andrimon ni. Azrimon. Andrimon. Andrimon, Azri. Amuai, talingo ciek sabalah. Andrimon. Talingo ciek sabalah. Ya. Andrimon. Ya. Nah. Oke, sip. Dah, masih. Ya. Tahu udang. Bang Koyak pun ada. Hah? Tuh. Ya. Ndak, nyo, ndak. Ndak. Nyo. Ndak ngenek ni. Hah? Paruik lah raso di ujuang gubiang kuciang kuis. Ada. Raso di gubiang kuciang kuis, paruik. Wah, Maria. Pasar Sungai Garingging. Suasana petang di hari Jumat. Pasar Sungai Garingging ko balainyo ado duo, hari Senin dengan hari Jumat. Oh, sate kandang kawek, Kak? Iya. Angek lo liak ah. Angek taruih ya. Sate kandang kawek. Laris manis. Bara abih dek ko, ha? Hah? Bara abih dek ko, baribu abih dek nak. Bisa tadi ditanya. Ya. Bisa sibuk sana. Ode, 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 ode untuk baduo. Hah? Pesan untuk baduo. Ambil sate dia. Baduo. Sate apo, eh? Sate kandang kawek. Sate kandang kawek. Kandang kawek itu labiah dulu di tangah hutan. Itu pindah ka? Ya, pindah ka rumah, eh. Ya. Ya kan? Aku adik ambo yang melanjutkan usaha ayah ni. Ayahnyo lah almarhum. Ya, ya. Jadi, kini nyo lah melaksanakan kelanjutannya. Oh, pesanan urang ko. Ya. Hari besok, hari besok dulu. Hari besok nah. Hari besok. Hari besok dah, dah. Dah, dah, cek. Aia balai nyo? Aia balai nyo. Oh, iyo. Paralu dek nyo aia balai. Abih sate sajak dari pagi sampai patang ko. Patang hari, patang sore. Iyo. Anggaran bara ribu abih? Hah? Bara ribu abih, yo? Saya maitung ni kalau. Bara ribu lah, tu deh. Iyo. Nyan. Iyo, sampai sore lah siap habis. Iyo. Nyan bara ribu buek eh? Babuek bayam eh? Nah, duo anak. Hah? Duo anak. Nah. Tuh. Pengunjungnyo, alhamdulillah, baratuih urang, amuah baribu. Ribu. Yo, itu pesanan tu, syuting pesanan tu. Nah, ini pesanan. Ada. Ya, ya, masuk TV ni, ni. Masuk ni tu. Ya, masuk TV, masuk TV. Ya. Nah, ni mau ni masuk TV. Nah, apa tu? Takuik. Takuik. Tamuai lah. Nak tamuai lah tu. Yo. Nah, tu adiak ambo tu, yang baju kuning tu. Alhamdulillah. Makan lo, eh. Makan sate lo, eh. Eh, makan sate ya, makan sate lo, eh. Enak, mantap. Sate Pandan Kawek, mantap. Nah, sampai ke luar negeri tak namo. Hah? Hah? Dari mana? Dari mana ni? Dari Medan. Dari Medan. Lain. Eh, kita seorang lah, tetangga ambo. Ya. Sate Pandan Kawek. Ya. Dah. Dah. Bapak nak, apak nak jadi. Apak nak jadi, baco ko. Apak nak jadi. Nak jadi dah. Anak kan lagi nak jadi dah. Halo. Mantap. Ha. Nah. Oke, sip. Sip. Bawa di bola. Sudah lo. Hah? Sudah makan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Fima razaqtana. Razaqtana. Wa qina azabannar. Wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Lemak, guys. Oh, wah, makan kaco. Makan leceh. Adiak nanti tukang pasan ni. Oh, banyak apa yang dia? Acara apa ko? Apa acara, Diak? Acara apa? Ndak ado doh, Bang. Itu nak buat sate tu dah? Iya, iya. Oh, dia nak ada makan sudah lah. Mabi. Itu acara. Dibagi-bagi. Oh, dibagi-bagi. Iya, kan jaleh lah. 1.200 abih sate. 1.200 katipek. 1.200. Kau duit dak? Dak. Kau nak? 35. Yuk. Nah, dulu ini ya, mesti ya. Bisuak mudah-mudahan kito ketemu sinan. Pisang 20 ya. Kau kan nan jua nasi simpang ampek kalau itu. Iya, ko. Nur Hayati namonyo. Itu nyo. Mangaleh, manjua namo ko? Manjua nasi di Simpang Kalawi. Nyo maleh, nyo takuik TV, masuak TV sagan. Malu, malu gitu. Ya, nama-nama muher masuak TV, berarti. Ya. Ya, awak kan cuma banyak. Iya. Kopi kali ya. Ya, ya. Pasar, guys, pasar. Wah, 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 jalan. Pasar Sungai Garingging. Dalam pasa. Besar pasarnya, guys. 4 hektar. Lokasi pasarnya 4 hektar. Yo sudah sa tu, Bang. Lai. Di ma tu? Di TV. Di TV. Ya. Jam bara tu? Ah, jam itu betul lah tu. Nyo, kalau awak atur tu lah. Karajo ke nampak dah. Apa dah nampak? Pak, masuk TV. Masuk TV? Iyo. Jam bara kalua tu? Sana caliak lah. Tunggu caliak dah. Tunggu tengah main, eh? Ya, ya. Udah senam ke mana tu, ah? Jalan dia. Ini mulai pagi, ya? Ya. Ah, ya, itu. Oh, sangkan, eh, cek. Ah, itu. Dah. Ada terang. Mana? Tu aja dah senam nama tu. Balagu cek je. Ya, lagu. Lagu India. Bisa iko dia. Bisa, harus pakai alat, eh. Pakai alat musik. Harus pakai musik. Nah, dia masuk TV, kau nak masuk TV lah, awak selahnyo. Ha, kan? Baguduang adanya. Baguduang adanya. Lah. Cuba je kau nak bak ni. Dah bunyi air senam dah. Hah? Dah bunyi air dah. Oh, lah, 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 tutup. Lah, lah, tutup. Ka rumah, rumah gaek. Banyak andeh, Pak. Hai. Hai. Hah? Sungai Labai? Alun pulang dah, leh? La ilaha illallah. Kami acara kami banyak. Hah? Kami pai ambiak konten ko. Konten di ma? Konten tu main ko? Di mana? Di, anu, Dang Imbo. Sana, Bang. Sana, Bang. Sana, Bang. Ingat, lai ka takana lai, abang lai. Lai. Siapa, Bang? Siapa? Abang Dawi. Bilo ka gua? Salian lo, lamo lai. Lamo lai. Nurul lah pai dah? Hah? Nurul? Oh, tingga. Urang bawa yang ke tingga. Di ma bocor dia tadi? Bocor di Kelapa. Kelapa? Depan di ke Simpang Tigo ado. Oh. Kelapa kan ado. Iyo, iya. Ado tu. Tu kan video tu. Iyo. Ma Kari? Ya. Kan? Window ma nyo? Oh, Window pulang. Pulang. Pulang lai. Oh. Bilo ka anu sudah, wai? Kalian suak lo? Si adeknyo pulang dak? Alah, Rabu, Rabu patang pulang. Ah, ado si adek pulang. Nyo pandai lo Honda bayar dak? Tak lai, mano ado? Pandai Honda. Lai. Kena jatuh eh, kawan. Hah? Oh, nak kata lok eh. Kami lah pai, nyo nak rumah deh ko masalah eh. Oh, pai kama? Lah pai ka Sungai Lawai tu nyo nak rumah. Oh, tu. Alah dilitak-litak apa wek ah, pai kan. Honda ka bawah sia kini. Nyo. Ah, lai talok. Nyo Sungai Lawai, nyo Sungai Lili ko. Lili. Iyo. Mantan nah. Dingin. Dingin, ngeri. Hai. Hai. Ah. Iyo, beko. Beko. Bisuak. Ah. Iyo. Iyo. Lah makan sate tadi ko? Oh, lah sudah. Oh, lah sudah. Ni, ni, sate. Awak baru anu, nyo siap barunyo. Iyo. Wah, dakek muko kantua. Paling ujuang. Ya, siaran langsung. Wah, ka masuak TV mo nak. Diak nak. Halo. Halo. Nak YouTube kah? Ya. Iya, YouTube. Ya. Ambo halo. Nak maliput sinan, tapi bah, nak dapek, anu kan. Besok, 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 besok ya. Sip, ya. Sip. Oke. Ya, ya. Terima kasih ya, dah. Oke. Dah limo lah. Sabananyo ado pantenan bapo? Daun kunik ko kada guno ko. Apo? Ado nah. Pandan ko kada guno ko. Daun kunik. Zepan. Zepan. Si Zepan. Si Zepan. Zepan, Pak. Zepan, ya, ya. Si Zepan, wah. Zepan. Maloleh, weh. Ah, coba, ah, coba. Maloleh mah nyo. Nado bali dah. Makanan jega, jega nado dah. Ndak. Eh, manyo apo tu dek samo urang balat tu, ya? Ado lah itu. Iya, dalam itu. Tapi lah, lah nyo campur ya, tak. Ah, apo tu dek samo urang balat tu? Kan ada dah. Dia kayak Malaysia mah. Dia kan ah? Lupo eh. Lupo, lupo. Ngek ko. Tapi lah, bilo bang. Ulah lah, ulah lah, biar Pak syuting ah.